Россия үрдүнэн ыытыллар «Лес Победы» диэн акцияны өйөөн Аммаҕа мас олордуутун үлэтэ күүскэ барда. Бу бырайыга отставка олорор подполковник Амма нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа 86 саастаах Иван Иосифович Мохначевскай салайда. Бырайыак сүрүн ис хоһоонунан Аҕа дойду сэриитигэр барбыт буойуттар ааттарын үйэтитии, сүгүрүйүү буолар. Айан суолун биир өттүгэр сэрии толоонуттан эргиллэн кэлбиттэргэ Бэтэрээ өттүгэр сэриигэ баран өлбүт буойуттар сырдык ааттарын үйэтитэн, хас биирдиилэригэр мас олоттулар. Бу күннэргэ өйдөбүнньүк аллея үлэтэ түмүктэнэн, үөрүүлээх быһыыга арылынна. Бу эргиллэн кэлбиттэргэ 1005 маһы олоттубут. Оттон баран-баран төннүбэтэх дьоммутугар 760 түөрт маһы олоттубут. Нэһилиэнньэ үрдээн ылыста өйөөтө, оҕолуун улаханныын бары кэлэн бу сүрдээх үчүгэй эйиэни олоху илэдилэр. Онон мин махталым сүрдээх улахан.